kadi jati ko ben galang tana? Iga bala sari ne, jati ko ling galang tana ne. Nimin marang jati do china ling chike? Iya, abu. Ente ne ko ling galang ba tana. Acha, ma, ma juar ge bala ma. Ila ne buduk tia, dube buduk. Oh, ne. Endo nimin jati tana jati yo. Mai, ila, ama aji tako huju kana. Ni mai do, kono lang kaji do, babu te lang bilang. Ni mai do. Oh, iya, marang ido añ ging kimin ta iya. Aben kimin ta iya. Bani geya ko. Iya. Ni do. Ni bala tadi ilo do, ale do, miyed uwa leka gele chalaw tana. Iya. Nita jaw gele bujuk seno. Iya. Aliyo geda mai do ni ge, endo babu unang e hujue, endo Bhubaneswar na la sina kana. Iya. Ma duk pen bala tadi. Iga bala tadi china abu party. Na ado bala kalo duk. Endo bala tadi chilke bugin ge? Ho, bugin ge. Ne, jete ko, hoyo ko, gama ko, mise mise inka bita tana. Endo bala tadi china bu chikiya, dukuri sukuri abu. Lele tege bu bao. Na, bas endo bala tadi iso ben pa ge. Ige? Iya, jeti abu sathi ge bala tadi, gonde abu sathi ge. Kabu sathi ke do, nen jibon do chilke bu taine? Iya, bala tadi. He, ne, unang guri ko pile tiya kom na pipa. Acha, bala tadi do dula uwa. Acha, bala tadi dula uwa ko. Ila bu mai. Oh, dula. Ma, ne bu dube bala tadi. Oh, oh. Mar, pa bu dube. Oh, bu dube. Mar, ala bala tak kore. Ada, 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 ada. Iya, iya, iya. Aling dege, dutem kaji do jana ka ge ja elo. Ka ge, aling geling japa garian teling bala tada. Iya. Iya. Aling bala kada ne ti ge saben bugin ge. Kachi ge bala tadi? Oh, bala tadi, oh. Tiki ge na aling duku suku ko saben ling. Ema ida, aling bagu ida, giles aguim giles. Bala tadi nyau tade. Aku tadi. Iya, ida aling kan biye. Ento bala tadi ida. Iya. Beles mi do mai, ente giles, ente da aju kawin. Nenka, bala tadi, aling do, marang bala ito nenka aguye. Iya. Ja, tere aling lopa lepel tangke duku suku do. Iya. Ade, uju we, jome ko jome, sono tada tik no ada. Ada wa, ene te bala ito uru ke te agui giya e. Ene te ling no no ta giya. Oro la abu jagar no. Ega, ene ege jagar. Bala ya to bu tume ke no, rasa jagar ke abu e do no goda. Ega. Pura kabu no rio. Ene enkan kaji chika bala tari. Ega. Endo. Da amai juko agulen. Bala tari, nen mai do koi ga? Ho, ni do ga, aling emon ni ratana e. Oh, hudi mai. Nen re okoni aran tani, aya, hudi te kuri. Acha, ga. Iya, iya. Chirgal kida endo. Iya. Imining ge hudi ni? Iya. Iya. Aranya sutu. Iya. Acha. Baro giya kin. Iya. Iya, na koni arai teni iben, teni mai. Baro, baro giya kin. Iya. Acha, mara endo mayo ka mente to kale mita piya. Ema pe giya le. Endo ne ne ka bala tari, ne ko agui pe. Alang tik do sabena tik bala. Iya, bala tari. Iya. Alang papari kin de go. Iya, papari kin alang. Ne ba mele tana bala tari aling niti niyom chilke uba tana. China bala nyuju lena audara tara, bala lo aling nui ling jomi aling mente. En leka ge abu no lo sing, leka ge edbe kore, kuchu be kore godara ben, ja leka terio. Ega. Ina kodo miter bale abu dube kere te bu nui bu jomi abu ene na, joko rasa dawa. Ega. Chi joko jagar abu pala no aya. Chi bala tari mente joko labar no ga dawa, cha jagar tanda to. Ega. Ene ente nikan mal kodo ene nu no ta rasa ge nya. Rasa no ta. Babu bala tadi endo ne. Mai mar aben in babu unang e uju e do. Ma ke mai. Bhubaneswar pa paiti sina kana. Paiti sina kana? Oh, oh. Baro gal unang ki uju e. Babu uju e. Acha, mar mai aben mar. Mai do nui kida? Ho, nu nu e, mayo. Ba bulo ma, bugi tikin ui akin misi bariya ge. Iya, ape do na ado diyeng ko do ka chalao nikana. Nikana ge chalao, diyeng do muta iya do. Boto re di di kin meniya. Iya. Ente nikana ge ma bu nu kin meniya. Chakana to mar neta ko te kapa bu, kapa ba ya bu. Acha, mar, endo. Mar, endo balakadi bu choice le chi? Iya, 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 choice le ya bu, mar. Iya, mar, saben ge. Mar, endo bu. Chera dia noi. Bala tare ale to ne, enkale uwa duwar tere mar honi ira loben sukuti chika ge. Suku giya kin, chikete ka kin suku e. Mai do na ako do building, dutala building. Chitana ete kobo baya jai ko huju ten chi seno tan te ado. Chitana ete lel kuwa na e. Bala tare nikan uwa ko thik iye. Iya, pantan ada uwa. Paka uwa ko do ningin lo luwa bal bala. Iga. Kecho uwa ko do isu ge banye. Acha, mar bala tare ben suku re do ro bu ma ben giya honi ira do. Suku e tan giya ni do konta kara ba ente kara. Acha, mar chakana ko joko kapa ano ta. Ha, mar. Endo aling do bala tare jal kare yo. Anya bala ira do dago dago ge mente joko alaben boros inye. Ha, ka? Aling do joko kakala geling jagare giya. Alang do lang chirgela kede te gelang bala kada. Iga re nama bala tare joko boroy. Ha, kaling boroy tanaga aling yo. Kaling boroy ya. Na, joko aling rukano akan teling giyu gamang ban o tana. Sebian do ke nyalang leka ge na bala. Ina ge thik iye. Endo bala tadi. Na do endo suku hubaina do jai gita i kaji ko do aloben ayume. Iya, ben. Iga, kaling ayume. Iya. Endo do nang bala tare joko pe tangi no ler do thik iye. Chi na mai lagi jan hita na koriyo. Nanti ako. Kage bala tare. Jai kaji o kalang ayume. En ji sukute aja ke gapa miyang gilang ande kine. Ro ita ho ko do kaji bang gawa he. Inku e kaji ko kalang ayume, gapa miyang gilang iye ande ta kine. Iya, mar endo. Iya, jan iye ko do kage, suna ko chandi ko do kage, ale do kimin riya dorkar. Kimin tele rasa chaba tana na do. Acha, mar endo. Iya, uwa re, pa paiti ko. Paiti ko ma ditan ko bang ku jana. Aling anja no geling mene tana. Ni mai mate ita re taine. Padao tana ni do ita town jaga kore taine, ho kaji o ka agana, edo uri kote jagara. Iya, iya, iya. Iya. Acha, mar endo bala tare. Iya, ina ko do bala ji, iya, jagara ka iling. Acha, mar. Endo ba anja no ya. Iga. Aba anja no ya, mai jana re lo, mai mento na aben ka gele dandara chaba tana ben menia. Endo mar bala tare ina ko do alom uru, aku ko mai esa bena. Acha, umai ko. Iya, suna sa. Mar na bala tare aliore renge no tana cha endo hotat do jana kaling kara da iye mente akaji. Iya. Bala tare. Pure do kalang tenia he. Gapa miyang ge babuling kulta iye, do kulte king ben. Acha, mar endo kulta king neling. Kulta king. Iya, empa pure tanar cha, acha. Bala tare. Endo iye gapa miyang ge babuling kulta iye. Oro kulta king ben. Sari pari ko jana kabue isu kana cha. Acha, mar endo bala tare oro ling kulta king, babu do kulte iban. Ika bala tare. Ina do andi pandi dilike chi bapalan do ho ko esu pure kaji esetan ko mina kuwa. Endo ina ko kabue. Iya, mar endo. Iya. Endo bala tadi. Sen idiya leng do ne jama ko hoyo ko ujuge. Acha, endo ma bala tadi sen ide pe. Iya. Hoyo gama ko bita bue. Inka ge honor lekate le uju lena ni nama bala ling. Iya, honor aulia bun mitai chane. Acha, endo bala tadi ma. Hoyo gama ko bita. Endo mar bala tadi thik ge? Ha ge, thik ge. Soben thik ge. Acha mar bala tadi. Ha, acha mar.